Tabukni jorao chengnogo sikla siklerok hamjaklaikha eba naithokjaklaikha keno asukbaino bo a borokno bini bebak hwnwi uansugui paio phia abo haikeno kwbangma borok life problem bo tubui tongo tamni hwnkhe je borokno bo hamjago a borokni tongmung chamung bahai sia swkangkono bono life ni joto rwmani bagwi tei a borok bini life o phaiui destroy simisi khlaipaio obo wngkha kaisa uansukya babia karwi mwkhang naithok nugui eba hamjakha hwnkeno bono bebak uansuknai rokni kaisa belai kheno mistake kotor khoroksa bukhuk bini life o abo hai mistake khlaikha tei bo tam problem wngkha phaiti chwng tini bini real story no khwnalainai o bukhukni mung tei kami ang norok bai mention khlailia tei achalani kami tei mungbo ang norok bai mention khlailia tamni hwnkhe borokni bo kaisa life tongkho borokni bo future tongkho aboni bagwi 2021 bisio o bukhuk graduation complete khlaio graduation pai bo nogo sawi achala bai permanent khlaina kha aboni ulo west bengal o bo B.Ed khlainani bagwi admission nakha phia bini chala aborokno kisapano chajakya o bukhukno poririnani muchungjakya tei bo o bukhukno bini dolrok bai kok samani rok bo chajakya o bukhukni dolrokni number rokno nawi bo bising bising call khlai kutugo hake hamjakmani bising tei o bukhuk bo bini dolrok bai hakchal wngwi bini chala bai ma tongkha o bukhuk bini kogrok joto khwnao asakeno bo hamjagwi tongo laithangnai March 9 tarik 2023 ni salo exam rwnani bagwi o bukhuk Kolkata o thangnani nangnai abono saimanai bini chala 8 tariko bini nogo phainani hwnwi saka tei o bukhuk bo ma tubukha tei ni salo 7:45 tammani jorao flight cholinai aboni bagwi o bukhuk tofra kafra kai tiyar wngwi ma tongo bini nokni borok rok bo manui rok khati lai tongo a jorao bini chela bufurjani bo tepsa khlai bini joto documents rokno khogwi nabaikha jefro Kolkata o sogwiyo o bukhuk afro achela bono call khlai sahoro nung pori hinai tamo khlainani nini joto documents ani yago si tabuk hinai joto tarik hwnkeno o bukhukni exam wngnai aboni bagwi o kokno khnawi o bukhuk atom sawana ma chawi thangjago tei logi logi no bonogo phone khlaiwi sengka bini documents rok tota tongkho nainani bagwi phia bini documents kubui no korikha manliya hini bini nokni borok bono sahorkha haipano bukhuk abono tension tongphano tension korwi haike bo exam ni bagwi ma porijakha phia a jorao bo bini chela bono tektoriwo porinani rok jorariya kok sanani hino call line toniti hino abo hairok kai tektok khlaio haipano bukhuk mungsa bo joli mani khukariya wei je bini chela muchung tei kheno tongkha 19 tariko exam paiye bonogo sokpai phika afro bini chela bono call khlai sao nini documents rok nanani muchung khai khnani bisingon ani nogo phaidi wngya khe nini joto documents rok sogwi paijak bainai hnai ulo o bukhuk bini mano o kok saka afro bini ma wana jagwi hinka himdi tho chungbo palke thanglainai kahamke bujogwi akoinai tui phailainai hnai phia achala sao nung saisungno ma phainai nini logyo kebono ta tubudi nung buino tubukhang kai nung mungsapano nini documents malangklak hnai saka okokno khnawi o bukhukni buma bo belai kheno wana jakha bomo haichala abo asak thenta hnai bo wana jakha hake tei tamo khlainai mungsa khlainani korwi o bukhuk saisungno ma thangjakha bo thangwi bini documents rok sani phuru bini chela saka angno no haino si sao nini documents ani yago korwi hinui saka abono khnawi o bukhuk kisa joli jakha tei nogo bo kifilnani naikha phia bini chela nogo kifil rwliya hake o bukhuk joli mano hambwi kaham khlai no bobai tongkha salsa akamini khoroksa cherai o bukhukno saka nini photo ganang documents rok bolongo huijak nung sawida man hwnui okokno khnawi o bukhuk bini chela no sungpika nung ani documents rokno borotoni kariwi ridi hinui phia o chala sao nini documents tei manani hinui nung ta asadi apurkai o bukhuk joli jagwi nogo call khlai saka joto phaiyi bujogri phaiti hinui a salo no di boro thuwi tongphuru bini chela bufurjani bini mobile tap sake nawi aro ni bo sim sokogwi naokha sarik digi hinkaino o bukhukni nokni borok rok sokpai laikha afro a chala khe kharwi thangka chelani buma no simi borok nogo manphaikha tei o bukhukni bwsak rogo bujakmani mari bwcham bwcham chajak tei thwi sundurjak nugui buma songchelani buma no saka ani sajak no rohor puro kaham tongmani norok abo tamo khlaika hnai chelani buma sao chung sawi manya hnai phia bwslani bagwi thaijapano hamya kok sanani nailiya o bukhukni ma song afro sawi kalangkha
saltamni bisingo ani sajakni documents rok karwei rifaibai di wngya khe chong keso thangnai hinui achalani buma saka sawi nayano hinui o bukhukni buma song abo haike no kachang nogo kifili phailika saljaka achalani buma call khlai sahoro ani charai tabuk thainyani phano gosio jelo phano thangnani gosio tobo bo documents rok no kifili rimanya hinui sao hinui tei sapiro haipano norok thana rogo tathang khudi ang bujogoi nayano hinui phiaba aboni ulok khe tabuk achala o bukhukni photo rok bai fake account khulogoi hamya khe kok suyei photo rwoi post khlaio sak phalnai character hamya abo hai rok khe post khlaio kwbangma borok rok abono saimanya kubui tamo borok sia o bukhukno wansuk laikha hamya hinui tabuk o bukhuk sakno belai kheno holong beserni toktui haima tongjago jora o negative wansuk morok phaio asuk jora tuina o bukhukni tini chong kothoma khana laimani hake o bukhukni story ni bisingtui abono ang bo norok no sanamo chungo norok bo mukhang naithok rangri ganang eba hamjakma chajakma simi bai phatcha khlai ke bono nini bebak taya phardi obo hai borok no se hamjak di je borok naithok simiya tamo khe bini bkhabo naithok nani nangnai tumungno o video no o bukhukni chela nai tongo hunke o bukhukni documents rok no kiflir na bagai koijao haya hunke ulotebo problem rok ungui mano tabuk no khalogoi tongmani jora haike tini ni bagai asuk no norok o video no share khlainan tapuk di jotoni thano no share khlair di norok jotono kaham kwrung no tongdi hambai।